Kelvin Ingti ahin pen Langkeroi arat aphan anesan pachopon. Puthot BJP asorkar chevangthusi rat atum Prekjam PS along kecho kejun kelun kekan ning kacheparongsi non malom social media along arnivang ta thekponlong. Lapuson thakthaksi booth president along keklem chepaduk lapen rat aphan kanghon lapen ning keding pen BJP along klem abangphu Kelvin Star Ingti pen Langkeroi PS along anesan pachosi kevangji MAC ahut mesen pen Langkeroi PS along ta kehaiponji aphan rat atum pen chingki chethan asai dengpon. Kedamtang MLA kilik ahut ke Langkeroi PS along India Alliance atumsi ke-ongdung avote pen haipon. BJP asong pen pak 115 avote ansi longponchot pusi booth president secretary atum pherangke angno lamthe chepaklangpon. Bonsita non MAC kilik ahut ke mesen lapen ke-ongdung avote pen chepahaiponpo pusi rat pherangke angno lamthe jaipon. Lapen Amreng constituency EM Sangpi Rina Terangpi aphanta ning aklong pen Langkeroi arat lapen rong asar ahin pen ning kangsam lamthe chepaklangdun. Tangte non Langkeroi arat lapen president rong asar lamthe arjupon sinang. Tapat pen Barnabas Bey, News Fast Karbi Anglong. President alanglitum keklem kemet ajok nelitum ta pini khana cholong phruilo. Lapen nelitum non kevangji anta alanglitum aphan ningthe pen rong aso ta abut ong muchokpo. Lasi keklem kemet non nangji aphan latum ta keduk keboi aphan ta langpon pame tu. Lasi neli ahin chiningridunlo. Pen EM sir atum Rina Terangpi alanglitum aphan ta me ta nangpele nangpo. Lapen lang ta nangpele tu pusi neli ahin pen chiningrilo. Pen tu dak Langkeroi arong ta nelitum keduk kesung ketora anta alanglitum nangkeklemdun nangkerap pensi, nangkerap nangji aphansi neli chiningridun thuronglo. Tangte ladak ke non amat ke la nangli rong amekar along kedon ko-an aphai dolo do dak Langkeroi along abang? Pu nelitum ahin Langkeroi edet kelon don ko lapen ke 18 alongsi doji. Tangte labangso don 18 along pen ke non amat ke nanglitum labangso hemso pen chenglo kachingthur asai amo ke nangli as rong asar ahin pen ko-an thekponlonglo nangli? Non kevang ke non la secretary president alanglitum keklem kemesen pen ajok alanglitum kerap pen non kachingthurpon asap sap doperlo rong kera hem pu non. Sarok along, sarok ali along ta kemeponsi onglo. Chingthurpon dobomlo. Abut ta meneng ke Karbi atum det seta batponbomlo. Lasi non kevangji anta latum aphanta klem pame nangji si neli ahin pen chiningrilo. Lapen non ma arleng kethe atum tame sir, arleng kethe EM sir atum tame alanglitum nangkerapon thekji aphansi neli ahin pen chiningripon thuronglo. Tangte non nangtum ladak ke Langkeroi e arat atum ke me lapen lang ke ko-an kejoi bate ko-an kesung nangli rong asar ahin pen thekponlonglo? Non kedamtang ke nelitum ahin ke me ta ave lang ta ave an kesung krung ajo si dodunbomlo. Lapen non kedobom ke la solar alokot pensi me an ke chethonbomlo. Tangte labangso solar ke sorkar pen tong nangkerap ma mate nanglitum methang jongchung pensi kachenamlo labangso solar non nangtum kachethonbom ma solar abang ke? Sorkar nangkeraplo, ke sorkar pensi nangkerap asonlo te asap sap bhara aphan 200 ahisap aphansi nelitum adon tin pen ta chepikdun pen me ta nangraplo. Ningkan 78 angbong ta mebomlo. Te non amat ke ladak Langkeroi arat atum ke kesung ke-un-e kachelang pen chenglok bate kopine lason kesung bate kesung ke-un-e jongsi longlok pute non amat ke nanglitum ke konatlo nangtumsi kachelang dambom bom? Nelitum ke si chelang ke direct Hamren natlo. Dak along ke doctor so kedo dak Ampaveng along lam ta basta pan keso kethe kethe ke lang thek abang ave, doctor along ke Hamren direct ponphit na. Tangte non mohet jong nangli lamthe chepaklang ponlo, non amat ke nanglitum ladak Langkeroi arat atum ke mesen keso kachelang adim avelang. Si labangso aphuthak pen tongsekot pen non labangso Amreng constituency along kekhibom itum Sangpi Rina Terangpi aphan nangli ladak rong Langkeroi rong asar ahin pen labangso non tongsekot labangso hospital bate si kachelang ahem prapjin pen kelongji aphan ke nangli ahin pen alangliphan kopine kan nangli kachiningriji damthe do ma? Neli ahin kachiningridun ke non nangkerap un asonte doctor tame ahem tame alanglitum nangrap asonte pusi neli ahin ke alanglitum aphan ta chiningridundetlo. Tangte non amat ke nanglitum ladak Langkeroi arat atum ke kacharli asai amo abang ke ko-an na kachingthur asai nangli thekponlonglo, kacharli osomar school he punam jat, school ahem jat ahem pen master atum non amat alanglitum methang asai cheklembom ma mate ko-an angdeng si non labangso Langkeroi arat along abang ke labangso LP school kacharli amo abang ke ko-an angdeng si non amat ke kedobomlo? Non amat ke Langkeroi LP school along ta alanglitum sar atum ta keklempon mesen kachingthurpon kedobomlo. Te bang ko-an aphai dolo labangso kacharli hem along osomar aphai ke nangli ahin pen theklong? Throsikep alam kedoji. Osomar aphai ke kedoji. Sar atum ta bang than pame. Ma osomar ta thekbomlo dak pen ta. Te non kepajutsi alam abang ke lasonlo. Mo hejong dak Langkeroi ke labang ke Meghalaya border pen kachekoi not bate Joparni pu sitame ladak ke Chomang atum pen lamlun kepho adimlo. Lasi labangso border aphuthak pen es nangli ladak Langkeroi arong asar pen non kedobom Team Karbi Anglong bate non kedobom Karbi Anglong along kacharibom itum Doctor Tuliram Ronghang aphan es nanglitum ladak bate nangli ahinlo ladak Langkeroi arong asar pen labangso border alam aphuthak ke nangli ahin pen ko-an nangli chiningri pon ingtung? Nelitum ke bata bata chingvaibomlo, ma atum pen ta border kedo kesung. Puthe alanglitum sorkar atum ta nangrapdun nangji, nanglam tu itum rat aso chingvoi chingrum nangchot ke nelitum un-elo, lasi un-an nangrap thekji aphansi alanglitum aphan ta chiningridetlo, sorkar abang atum aphan ta. Nangli men? Neli men Chandro Ingti, an Langkeroi asar. Choro. Men? Choro. Ni first atum asar men. Neli pen kachoro-ji abang asonlo. Kedamtang hako pen ta Langkeroi PS ke remver. Ruling party ke remverlo. Sitame penang amang ke, mane ala apane a-voters nang nangbatbomlo. Nang ke thektheklo, angthek sai. Lasi tangtang hailo hailo tame Nepali pensi haichot. Sitame non ma Karbi det dolo, ma Karbi pen ta penang ne longlo, tang 115 longponlo. Laso aputhak si ne non EM iran pen choro-pi. Alang ta nangrap nangrap pre puli rap-iklo. Itum anta di. Si netum na mas ber thilong man laso a-PS name klembom dambomlo. Yes, ne dak booth a-president lo, ne men Kelvin Star Ingti lo. Lapen post kiti dolo. Sitame isi ne bang sab neng ocha do. Non non son mane haidet pen pede bang ke EM tame ba MLA tame nangchelang nangji pulo. Ma remlo pu, remdet pu mat, pu remdetlo pule pu nang pu bang kali. Next MAC bang ke non council election bang itum haivekji mati la. Itum chetir puno, un-an tik, un tik chesongpo. Selagi hai masi non chesonglo si. Pini tame itum ladak rong isi non la Bharat Janata Party aphan vote jok aphan an men pini. Netum la netum secretary pen chingvaisi. Netum methang pocket pensi khana pilo. An san tame mane pu sa harleng si tame an yom tame netum pilo, khana pilo. Ok an pacholo jalo. Nake badla tame di. Netum keklem netum pen lo lake just netum a-EM Rina Terangpi ahirjume pensi netum ta pilo lapen ke non kehai non kiki ponbom non netum a-MLA sir Doctor Habe Teron alang ahirjume pensi netum keklem ponbomlo. Si hai ta piponlo hai netum ke. Si netum ta just netum a-secretary pen chingvaisi. Netum a-vote along an tame netum paket vote along tame netum a-vote netum ni apot tame BJP apot si BJP aphan yok karne khana mane an san mane sar lung si ne pina si chingvaisi sar lung ni netum pilo an san pipna netum ke. Lalo. Tangte non ladak Langkeroi arong arat atum labangso ke-ongdung BJP aphan bate non ruling sorkar aphan kekroithip bate kedothip arat aphan es nangli ahin president hoi pen alanglitum aphan kopine nangli ning kangsam alamthe alanglitum aphan lamthe si nangli alanglitum aphan chepaklang dun ma? Latum aphan ning sampi. Athe ke netum aphan netum alam nangvarve. Netum mane just netum secretary president netum chingki chingvaipo. Non MLA sot netum ju jok theng ne pen bang nangkroi. Pen bang nangjok do. Pen itum netum SMS kipi ateng pen bang nangjok laplo. Pen long ta long laplo. Lasi ning sampilo atum ta, rap ne choro pisi, netum ta choro, an kachoro ajoine si netum ta, alangtum ta ning kangsam si, pini an sami netum choro aphroi. Lalo. Tangte ladak Langkeroi PS pen ke ko-an a-voters pen nanglitum chu kedamtang MLA ahut kelongpon? Itum kelongpon ke 115. Oh, tangte ko-an percentage pen tong dak? Percentage abang ta pan dak langdam ri. Bang chini tame itum kelong pon a-vote mane like itum a-voters mas long pon chok sini nang teman than cholo. Tangte non kevangji moning na council election mate MAC election ahut ke dak nanglitum Langkeroi PS pen ke ko-an kehai ponji aphan nangli lam chepaklang pon? Neli matha abang ke non kevangji la council election mate MAC election abang ke neli abang un-an ke neli solid kachu mane kam klem pusi neli draft aphan neli chechaklo. Neli un-an nangtum nangklem pusi neli chechaklo. Pen itum a-EM mate neli chingki chingvai po vai itum MAC mate komat ma keng komat ticket along. Along nelitum nang pen chingki chingvai pensi un-an aphan pahai pusi nelitum lam chak chipilo. Tangte non kejutse alam ason non ke dak Amri MLA itum Doctor Habe Teron. Alangliphan as nangtum ladak Langkeroi PS mate ladak Langkeroi arat pen alangliphan kopine lamthe ason nangtum ladak kachiningriji lamthe do ma nangtum dak non kekhibom MLA Doctor Habe aphan? Nelitum kachiningri abang ason aphrang dak kachiningri tang hode. Aphrang kachiningri atum dak hubha do de. Nelitum dak ke Krishna Rong mati di. Nelitum kachiningri pen bang nangraplo. Tovar besar nelitum nang hubha do ko tovar pen bang nangrap hilo. Apotsi non nelitum kachiningri thuji abang ke just nelitum ladak rong si kachiningri abang ke la tovar abang ke black topping abang nangklem pi asonte. La abang helo nelitum kenangsot ke. Lapen rong development abang nelitum nangvekji. Just ta ke border, main border lo. Si la tovar abang black topping abang nangklem pi nangji pusi neli abang ke chun chun mane hin bet lo la rat pen lo ke. Rat pensi nelitum ke black topping nangklem pi tha pusi sar abang ke. Doctor Habe sar abang ke chun chun neli lo abang. Chalo. Chalo.